Awas, satu, dua, tiga, satu, dua. Ganti baju. Oke guys, ini bersama Lisa. SH, iya, boleh. Angkat tu anu deh. Ya, angkat tu, ya tu, ya boko tu. Oh. Guys. Karena pengantin laki-laki sudah dekat, sudah ada di Buttao, jadi segera menyelesaikan make up-annya, ya. Jadi bridal kita hari ini adalah Alea, Alea Bridal. Ya. Dan fotografer kita hari ini adalah Notto dari Libu, Rantelemo. Sangalla TV, nah. Oh, dari Sangalla TV, ya. Karena labunan lendongnya ada di Limbu. Jadi menetap di Limbu, ya. Oke, so. Pelaminan dari anak bo'ne yang diketuai oleh Reni, Pung Reni, atau orang kantengnya bo'ne. Ya. Wah, cantik liu te ibu sola dui. Iya. Mentiro baik satu indo'. Oh, iya, iya. Wah. Iya. Taratongan te indo', apalagi tu nama murah le. Wah. Iya. Wah. Iya. Tae' nalaku. Tae' nalaku. Ah, baik. Nala tau ka. Kamu ri noka. Iyo. Noka ri tonnanunna. Iyo, noka tonnanunna sampai kadaluarsa mi. Kadaluarsa mi. Tae' natumba. Iyo. Iyo. Oke. Oke. Jadi kita sekarang berada di Tongkonan Bo'ne. Iya. Datung Matallong. Oto slot, ya, oto slot. Oke. Oke. Pong Reni masih sibuk. Turun tangan ini. Masih sibuk. Oke, masih sibuk, guys. Direktur langsung turun tangan ini. Ya. Lai puta oleh giling marka. Tak apa? Tak apa? Kiri ka de to anu. Oh, dino, oh, depan pito daut to si de ta giling itu. Woi. Wah, kita kelihatan Kak Lea, wah, dah, dah. Aduh, aduh. Oke, kita bersihkan dulu dari guys. Ya, kasih. Makan, guys. Oke. Hai. Ore. Oh, pionero tu. Na komen tau, oh, na ya, na komen tau to ompit. Na ko bai sule ya, lo bai kan kot na. Iya. Na sule. Oke, baik. Mane sule la anu. Na ko iya to, oh, mane sule di kampakan de bain nasaba. Oh. Katanya itu salon harus ini. Oh, makarta liu te. Oh, iya, umbana na itu selendang. Weh, kiri. Aku manting-anting. Eh? Sana aku manting-anting. Weh, kiri ma selendang. Bukan, oh, kan aku na. Oke. Dari sana kali ya. Bagaimana nih punya? Terus sama biripa. Tinggal lami basang lagi. Iya, Mas. Panat naruan atama daw. Kuna bai dua mo kapalente tambing pas. Hai pemirsa. Ya, oke pemirsa. Nah, semakin mengarah kamu ya. Iya. Budak itu dulu. So, mete na tandai pongki beda ko tele. Iya, tak aman tandai dok sisa. Langsung makan itu dulu. Oke, Pius. Pius Lamongan, magaratta omo tu pa'amberangku di area. Bara. Oke. Weh, Ika, Ika. Deh, ika. Oh. Dirong Omer lah deh, Ka. Tunduk, tunduk, Nak. Tabe'. Nakua te Pis Lamongan, makarta aku mau Pak Mirangko di area, ya. Iya, iya. Kurang amplop. Heru, kurang amplop murah. Ditransfer saja. Iya. Siapa lagi namamu? Siapa? Kapela, Kapela. Rapela. Rapela. Rapelia dan Lambe. Rapela. Rapela, Rafaelo. Nah. Rapela. Sini, sini. Itu baik lah, luar biasa. Oh.